Assalamu alaikum hürmetli görürmenler. Taşkent kalasındağı Severniy vağzalğa jaqın jerdegi mınau apta bekit. Mına jağında mos bar. Mınanın arğı jağında mostın ar jağında vağzal var. Kimde kim temirjol vağzalından kelse осы жерге келсе Ташкент қаласының көптеген жеріне осы жерден автобустар жүреді. Жүктерің жеңіл болса осы жерден барсаңдар болады. Неге дегенде таксилер қымбат алатын болса 1400 сом автобус бағасы осы жерден кетсеңдер болады. Бұл жерге Қойлық базарға, Алай базарға Şarsu pazarga, Çelanzarga, Yüzni vokzal degen jerlerge avtobuslar var. Ekerge birewlerge artık akşa berip jürgenderine o şerge kelseñizder mine avtostansiya. Osı jerden barsañdar bolady. Mine mına jağında көшелер осы темір жол вокзалына жақын жер. Мына жағында көпір. Таксилер қымбат алуы мүмкін, соның үшін айтып отырғаным. Жүктерің аз болса, осы автобусқа мініп барсаңыздар өздеріңізге де жақсы. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Kanalıma tırkılıyordu, unutmayınızlar.